ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nga trabii ka manin asing mangpat, Arnold. Sa di naman ang kinagapon. Di ka nagdamag pa eh. Isa ka na anak iti ka nagtamabisina. Arnold, Agbunay ka na! Mabisina ko. sige. Sumaruno kang harot iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inakpay bait agpalas. Adeta, mangankan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang tanapudot pa. Naimas ah. Arnold, Ala, panawan na pwede pa eh. Arnold. Di ka nagsawapay. Panawan na ko na. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to. Ito nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasalita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumartin ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kaya't nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan tida ka sa mapasama kanyak. Isu asumardan kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamot. Ay kaasi kapay. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Pinuon gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam ta daster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manungaal daw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapnogong gunana. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. O may kakadiag patulong? Kaya't ko lang ti adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak sa bali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kaya't ko akasalita, ngam di na kayat. Agungot laadagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, mare. Ano samlat ta apalagipan? Wan nga rod, Mari. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos. Asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mari. Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito balayo ni Adela Wan, apay, kaslang amin nariribok ti panunot na Siguro, mariribukan ka nila kay na. Ngamin, saanan nga agaw-awid? Anya? Kasano nga amom, asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak ngamin makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagaklaang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Ang siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, tapay. Kaano pa'y anakita anak isarsarita ka dagiti kakaaruba? Saan ka di asikati-kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katap na agbaliw ka, ingkamot makimisa. Tapno maadalan ka, itinasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akaslawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ro ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti ininto narak. Kit kita at ti pagsayaatan mi para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masigurado nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsika, Petra. Adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto tamannugal kan bartakmat nila kay mo. Ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunang mo no sino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal, inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawang. Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati panagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayyo, taing kakat agdalos ijay balayyo. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ta nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout mo ni Arnold. Amangan pa ikid di, nuimunan ijay. Naimbag lang ta nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Angam sayang. Saan taan na alat walit na? So nabale, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man nayon ti urnong ta. Addan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sika ti makamuno agawid ka. Musyak, dito yak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tanga trabi. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakasi. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayong kumaiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't kung agbalba niyo ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin. Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak ngamin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang. Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Awan tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Anda ka di parikot mo. Apay adi mo ibaga. Awan tatang. Ay, si kaman langan ti makamaw. Ay, gayam. Ada inyag ko naluum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramanan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman nak tatang.
Impan kaw ni di ako sinayaw. Agya manakmanan, tatang. At iti kwarta, igatang mo iti kasapulan nyo kanagitan nakta. Ah, di mo awatan? Saan? Jakon awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak para kada kami iti anak mo. Mano aribo na ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo iti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idyamon ti dakas at trabaho. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan! No di mo kaya ti kwarta, saan laan? Kasto ti may parbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inaon! O, pay ka na nga gawin iti bay. Arnold! Agsubli ka! Agsarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman. No nagtaod iti nasayat apanggadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. Sa nga 10,000 pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwa. Kat, inan-anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Day tangarod ti kanayon ko nga ibagbagakan ko na. Ngam saan adum nga. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti daytan. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasama iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamag iti asawam. Iso nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong niyo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up na ito ay. Di ka ko na itid dakas na di mo kaya timatay. Nakatutok ti mo kok itisikagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas, kanti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day di a babae. Anong piso ay? Dakilagatan tilinaon tiwalin na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, iso anarabyan. Idi pa lang nga nakitak day di a babae, Arnold. Nukas nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdek. Makitak, adum saag iti kotsi a nagpintas. Iso ako nak, abak nang day di a babae. Nabak nang? Apay di agar kala ti paglunganan ng agawit. Apay magmagnaw rin nasibngetan? Ay, nalabait. Mapanagsad iti pagluganan na Nga oray magna iti nasipnget? nagturod nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Alabas ka met. Ah. Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata atao? Wan mo ta. Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. Sa nga 10,000 amin. Pagbingayan ta mudlaan. Uy, ayos. Ay wal ganyan. Hinton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan ni sentro. Ijay ta ka din hold up? Agpaliw ta iti mabalinta pagkwartaan. Sige, matumpal, Arnold. Sige. Dito ako nang agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Ha? Kanya-kanya ta iti biktiman. Areglado, Arnold. Ikagumanta ti agbaligi. Sige, Ala, agkita tantulatan ni hideout. sige. Inakon iti day abanda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktiman mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa. Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adum nagdaytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo ta nagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog na ito'y. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela, nga giina. Iti dayta agundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapanakon iti dayjay abanda. Kita tantulad ta ni Jahit out. Sige, inak nga rodan. Ano ti senior citizen ang mabalin na biktima ni. Nalakala nga itaray dagiti bagda. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito di asawak. Sa nino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga tati nakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangang iti panursulong. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatangmaw kung nagiti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Nakita nga mo silig ni bakit ko. Isolim mikli kak adagos pare. Isugayam arimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmeten. Ala, intan. Iti asilig tibang ko, ti papananta. May mayat pa sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasam. Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Un mare, ngam idi inasit ka. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa ta? Mare, Wino? Iliw mula day ta nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. mare. Ala, no iso man day jay, sapay ko mga rod kasi marak diti simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amutan.
Nga amangan no nila kay mo nga agpayso, jay nakitam. Mare, Ada plano ti Diyos, Mare. Amangan no nagbalbaliwan nila kay mo. Isuan na pan nakimisa. nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawi dan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko mata kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't timisa. Wan, Mare, agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dya senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas ah. Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak anag na. Nasiriban na ta ti may salang alakay. Buwan nga rod. Nasiglat ngamin. Mangkita ta pa iti mabalinta nga itaray ti bagna. Aguray ka. Nakitak tayo lakay nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguro iti kwartana. Anya. Umaykan, mapantay iti ayan na. DJ, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige ti mangitaray. Kat aglayon kan ijahit out. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kaya kay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo di taasidag kaw. Agtugtugo kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa ka bulsek babaraw. Sa anak ka makapagtrabaho para itibagay. Naputa bulsek ha. Nakayaw. Nanapigsa. Kan makakita kayo. Rumbang agtrabaho kayo para itipagsayaatan yaw. Niya po Diyos, saan na bulsag? Makit-kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayo. Ken amin nga aramidin tayo ket makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kao. Supapakan na kaitaw, nakinasyandak. Ngamnuta kawan dak. Ket amoyo lang aruday, nakasto iti kasasaan ko. Siguradaw, asapliten na kayaw. Ne, anya ka diti ibagbagayo, tata. May saa ka bulsak. Nga makita kayaw. Mandipdot kayaw. Kaya nagtatakaw kayaw. Kuldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amumday ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa. Ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garaw yaw anak atugaw iti asideg kaw. Pare Mateo. Tapno di kayag basol. Siyay. Ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko at taluribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko lang kada kayo. Anya? Mabit lang ta alag iti bagkaw. Saanan? Mario, intan. Intan? Nanggagmuti ko na ka. Intan. Anya kamutan Arnold. Apay andi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghold up ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo dyan lakay.
At damod gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Sa Arnold. magdang ka man, inta ni di palengke. Mangkita ta ijay, itisip dutan ta. At da pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kaya ti agyan iti pagbaludan. No kastangarad, mangkita ta iti balay asar kanta inton rabi. Sige, kasta ti aramiden ta. Sige, Adela. Alaom dagito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyaman madam. Inton Sabado, umay kanto manin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan madam. Kan nayunak kitangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno aday gatang mo iti bagas kan si daanyo. Ay na, agyaman manan madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan madam. Sige. Ibagam ta umay ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kan di talikodan ti balay. Ha? Sige madam, ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam iti limos. Anya? Wala, ingka ikan iti limos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunakmet. Sige, umasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Ang naghaw ti ase kagiyaw. Kita mo kada kayo, dayta. Kasano ko mga amom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Ha? Kung namitay nga ikandak iti limos. Agam sanain. Agawid kayo iti pamilya yaw. Kasapulan da kayo. Anya? Urno senyo ti biyagyaw babarok. Agbalbaliw kayo. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapo iti basbasul tayo at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasubadan yaw iti arami dadakas. Apay kasta ti bagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyagyaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket makuna asimana santa. Pananglagip iti papatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laang kada tayaw. Tata, Magbalbaliw tayaw. At suruten tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipateg mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan, dagiti managdakdakais. Anya, tata. nga raod, kas panang supapak tayo iti kinapateg tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais, tapno di tayo maikursong iti agnanayon na patay. Tata, Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay tumakimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo. Iti panagayat
ti Diyos kadatayaw. Arnold, itay ka pa ang nakaululimag. Sipod simang patta dito'y hideout. Pampanunutom ka di, dagiti imbagbaga jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid ako pa, palay. Sika, di ka kadi agawid. Di mo pa sinungbatan ti saludsod ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano, At damot 20,000. kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga mo ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga rod. Agawid ta pay laang iti pamilyata. Adela, saan ka diyan nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga da kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Asino tinakangagan iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan nagita ka aruba. Ngapay nga road at unggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartaken ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang ija istor ni Medring. Nasa una kanyak data. Kuha, Ibagaman ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diya ka muna na. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda ita ni Diya pagbaluta. Pagbaludan. Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Kaputa nagtaod iti dakas. Kay kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawid, nanang? Diya ka mo tiyayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino tiyayan na. Saan ang nag-awawid? Diyos ko, saan naklata ang mauma ang mga daud-awat iti kaasiyo kini Arnold? Asapay kumatagbalbayon. Ha? Adagtok-tok-tok. Adela, ilukat mo diri. Ni Arnold. Agbalbaliw ngatan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta ita alawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagaw-awin. Diyos ko. Sa anak yata ang mauma ang mga daw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha?
Handag tok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri daw. Ni Arnold. Inak ilukat diri daw. Ay, Arnold, Wen, siya. umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka. Tagsaang utamangan. Sige. Apay akas tatilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapudno na. Sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige. Mangantan. Tama bisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Sanan. Naamiris ko husto ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas kay naliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold, Adot imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko ahusto dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo ijilangit. Arnold, Isong ita. Padasak tayo balbalay o bakat. saan lang nga padasan? No di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakat. Ala, kumay ka na maturog tan. Rabi na yan. Mapuyatan ka man. Arnold, Anyat kay papananti panagsangit mo. gapo iti ragsak ko. Naragsak ako, nay. Gapo ang nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ang tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanya. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasayat mo't, madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo bayat ti panagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman at, madam? Adela, nasaysaya at no ingka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwa idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang Yaw, Rimwarda ka ni Tatang, Lola. tatang kunam, Wan, Lola. simbang put ni Tatang Yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umadatayo ka ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola. Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya ken natang. Ay, Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. No kasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaam mo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweldom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gaputa mamatiak, adi kan agaramin iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung tagbalbaliw. Amom, Arnold, naragragsak kamatlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot,
Awan day ta iti pusom saan ka di. Ngamno ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidat, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho diti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Uwan, madam. Ket agyaman na. Nasayaat ta si Mangpet kayon. Arnold, nasayaat mo tadakan. Uwan, nanang. Saanan apumanaw pa'y ni Arnold, nanang? Nasayaat mo. Naalangarudan, agawid akmatan. Saan abale tada kayon? Sige, nanang. Kadagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kit di Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardang ti madi a trabaho ta. Uwan, Mario. Narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ingam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Amom. Uwan, bareng kaya't namat nga awatan na ka nga agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa'y ditoy? No kasta, si kagayam tigayam ni Arnold. Uwan, madam. Siyak. Kat kaya't kumati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awat parikot iti dayta. Kaya Diyos naman, awatan niyo mo't ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan ditoy. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awid. Lupay kasta, nasayaat mo takunam anagbalbaliwan, Adela. Nanang, ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasardinero. Nasayaat nga ron ano kasta. Sapay kuma, taitultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuakla ko maanasap-sapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale, tanagbalbaliwan. Sapay kumagaraw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam, Si dadaan kami adumag, madam. Ti panagarami yu iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amon nyo ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti naon nagpay akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag iti pagtaengan ti Dios. kasano dayta, madam? Liklikan tayo ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinnag iti agnanayon arigat ken tuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysay ti Dios. Tapno inton madanon ti andaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw kani Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay natirag o iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadam. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardinda. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasin ta. Tapno maragsakan ni madam. Una,
Kababain mat, no saan tangag trabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay, Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. ha? Sige ah. Kasi mo day dyan lakay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko nam ngagpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Uwan bakit? Agrubotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasa papay, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubat kadagiti ubing, tapno nabibiin. Imunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isu day jay. Un ngagbayso. Umay gayang makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata. Naimbag, tan nakita da ka. Sa pulan da ka kumatata. Kalpasan ti misa. Dakayat da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Duita, umunag tayo pa'y. Tayo tayo kararag. Sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita ka kompleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung nga umay tayo dito parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsad. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam. Kapsat, Awanda dito'y. Adada ije Manila, madam. asawa, kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan api musay. Babae, dagiti anak ko. Hindi inasawa, dati taga Manila. Saan ta na nagaw? Aoy, dito yung lugar tayaw. Nga ura amuda kasto iti kasasaad ko. Hangam, sa nabalin, madam. Dinaskaan, ket nasaya at kumatibiyagda. Sige, Kabsat, kitaot no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga aggayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Kantay mensahe ni Apo Padi. Anaskan lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold, Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo dayta. Baba ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta. Inton madanong ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukan ko na. wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang baliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman akmat ken ka bakit? Gaputan na singpet, ken naanos ka nga asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputa nagbalbaliw kan lakay. Ani po dita, baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya.
Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako na. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Iso day tati kanayon tayo alaglagipan. Tapno mailiklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kenti saan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Oh, apay kasta ti panagsannaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jak amon noan niya ti aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali ang babae na? Adtoy kita day tiladawan nga insend ni Bianca kanya. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na day jay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Day ta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribo ka na ka talaga. Jak amon ti panunutak. Napakawan ko lang arud idin. Ngam nagbabae man yan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga ramidem, panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akas kan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom, tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero, saanen. Iso a panawa mon, tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayo matanag kalaysa? Kan maysa. Amok akabaalam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, friend, aya. Di ka man naglidlid ay akasta. Apay, masayangan ka ay tikas kini Jason na babaero. Ay na, panawa mo kung naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idi pay la kumaapinanawak. Ngam ipagpagapuklaeng iti anak mi. Awen, mawatak ti kayat mga sawen. Ngam si kamo ti nakakaasi iti kas di nga aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsablimet. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso apara kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Gusto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang, Siyak nga inam, mariribo ka nakmet para ken ka. Ang may salaan ti maising-asing kong aramidam. Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Pinapod nun Diyak kumakayat a maisi na kayo. Agam kas makitak, si kamot ti ad-addaan nakakaasi iti aramidan na. nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako ng mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siya kagad adjust para kan ko na. Day pangarod ka. So nga oray siya nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita akasasadyo. Isa dumngag ka kuma. Amok nga ay ayatampay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagay.
Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto lang na nga inaramid mo. Api napanaw mo ni Manong Jason iti balayo. Wala din ko. Husto day ding inaramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla ang aklon ti amin. Dahita di kanayon nga ibaga ni Nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga adda sa bali ang babae itibiyag na. Di ka madanagan, Manang. Maka-move on kan tumatlaang. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo? Hindi ka man naglidliday akasta, Rachel? Masuruna ka man kitkita ken ka iti kasta alangam. Ha? Di mo kunayan na naliday ka, gaputawanan ti babaero nga ama ti anak mo. Jack mailibak, friend. Jack maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kas jay ang nagbabae. Maaklon kulat na ang nagbitot. Anya? Ay na, matumpakan san? Anya, saka mo ti aramidakan ka. Friend, amok ti bagbagang. Anya nga mo ti bagbagam? Oy, pangasim man ha. Lipati mo day di alalaki. Kasta launay nga ruden asakit tinakam timpay nakin ka. Maklon mo pa'y laeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga no kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin kan ka dagiti sana rumbang. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamit pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan kan ayat. Ay! Ne, apay na asan asimrot ni Rachel ita, friend. Huwag nga rod, friend. Saan naman nga impakpaka mo kanya kasaan gaya masumbrag ita? Tapi nga ta? Unay mo tunday di agayam ta. Saan man laan nag-text asaan gayam asumra. Sigurado gadalaang manin ije balayda. Agkulkulong laang ije seledda. Di nalata maaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kastong unay ti panagayat na iti dayja alalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay ije balayda. Sarungkaran ta tigayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldawa kasta ka. Nanang, Aging gat kaano akasta kalatan. Lipat mo day jay a Jason. Panunutom kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutom ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo manan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. ngam nanang. Manipod nagdan na kayo. Anaaddan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam ti impapay naken ka. Nalabos met nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. Nanang, Ay, ang panunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Unaem nga ayaten kan ipatag tabagin. Maikawak pa ikid din ang makakita ken ka, Manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Una, gaputa kalpasan ti makatawan. Manipod pimanaw ni Manong Jason. Nagsupli man ti sigod ang ragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad-madlaw. Ibagbagak lang ti pudno, Manang. Maragsak anak mat, ang makakita ken ka. Ngamin, maragsak ka. Ngam, mabait lang.
Anya ka di ti kahit asawon day ta aragsak mo. Naka-move on ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Dama ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan madakas na, nagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy, nagmayat ti pa nag-is-isam mo, kabayatan ti pa nag-cellphone mo, ha, pare? Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kachat. Sino nga yung ti kachat mo? Sino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din ni bakit mo na? Wen, pare. Ag gusto at talaga kan kuana. Idi pay laeng. Italaang anadanak iti turad ang makisarita kan kuana. Babaan iti messenger. Nasayat nga rod no kasta. Ket, agchat-chat mutlakan ka? Ay katuan na. Siyak pa iti ko na, pare. Panagkunak nga rod. Ket, adanam namakan kuana. Aya, Isu nga rod a plano ka. Nga agpudno kan kuana, pare. ay ket, ijay balayda ti pangibagam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, ket ipudnom kan kwa na ti ayat mo. Dona, anak ko. Adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya ti asawa nanang. Madlaw ko ngamin akas la naragsak itan. Ay nananang, saan kayo namas daaw no apay ang naragsak ni Manang? Ado ngamin ti sutor na. Ay syempre, naragsak. Ah, sutor. Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Di kabsat ni Manang Ellen, ije ili. Anya. Iso asaan kayo namas daaw? No apay ang naragsak ni Manang ko. Anya ti amuyo. Amanga no ni Marvin ti talaga apara kan kwa na. Apay, agdat-daton ka di kan ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adamdamagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko, awan mo't dakas na no ibagam ti pudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumot ten atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo, tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo mat nagkalay sa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Abangan nga bin no panunutem asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adaken ka daytan anak ko. Anggam na eh. Di ka na yun nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkapsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo. Sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Sino nga mo ti mang papaisam kun ka, friend? Ay na, friend. Agbuy-buy akla ang iti reels. Iso tikat katawaan. Di na man pagbalinan nga awan ti amona. Amok dagita na pa nag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyo. Ah? Ay na, nagasat ka, no bilang laing friend. Apay anak ko nam daytan. Uy na, gapata nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto kan kuana. Iso aswerte ka. Gapata si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Iso ano bilang ta ipudno na ti panagayat na ken ka. Akluno mo an. Tama nga no agdaton pa iti sa bali.
Uy, naidumduma ti pormam ita, pare Marvin. Ay, kat siyempre, pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma matatao, ti makagapo. Anyan. Papan na mayang amin. Mapan ka ka di agrelax, ijay ili. Awisan nak mata. Saan, pare? Mapanak ije ayan da Rachel. Sarong karakman. Uy, talaga rin muwaran ti kinatured mo, pare. Un pare, kat ipudno kun talaga, ti panagayat ko kankwana. Rachel, Jack amo, no kasanok na ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pailangan nakarik na iti panagayat kan ka. Isu na lang, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakita ka ngamin, nga adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin. Sapay la kumatadinak paayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikarik, asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan ka unay. San lang asika, no dikat nang runa ti anak mo. Ibilang ko, kaspudnong anak ko. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti panagayat ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kastaunay aliday ti impay ni Jason ken ni Rachel. Gapo iti dayta, nakuna dagiti gagayem ni Rachel, apanawan na langan daytoy. Ngem kastaunay ti panagayat ni Rachel ken ni Jason. Ngem awan tinaramidan na. Manu atawon tinapalabas, sakbay an aklon ni Rachel ti amin. Iti sabali abangir, impudno maten ni Marvin, ti panagayat na ken ni Rachel. Papagayam, denggen tituloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay ayatan kaunay, Rachel. Idi pa'y lang ang nakariknaak iti panagayat kan ka. Isunalaan, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakita ka ngamin, kat adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin. Sapay la kumatadinak paayan. Pudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak, ikarik, asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan ka unay. Saan lang asika? No dikat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud ng anak ko. Marvin. Ay ayatan ka man. Ha? Kayat mo asawan? Datan? Wan. Mariknak mo't ngamin ti kinapudnon. Iso nga awan ti makagapo. Asaan ka nga ayatan? Ay na, agyaman ak unay, Rachel. Agyaman ak. Nay, nagsapa ka mo't anagluto, anak ko. Wananang, nasapaak anagriing. Iso nasapaak mo't anakaluto. Itaman pa'y amasapsapa kang agririing, anak ko. Sigud mo't asaan ka akasta. Ninanang mo't. Nasapaak laang gaputa kayat ko asyak tagluto iti balunan ni Mika iti pagadalan. Ay, kasta ka day. Ay, kunaklakit din no inspired to'y anak
ko. Ay, ninanang talaga. Adda pa yun inspired nga mo yun. Ay, katuan So nga, agpuno ka No agayan ayat kayon iti dayjay a Marvin. Ha? Ay, wala nang. Inaklon ko ni Marvin. Agayan ayat kami. Ay, kasta ka day. Ay na, maragsa ka nak para kada kayo adwa. Isumot lagayam amadlaw ko at talaga nga inspirado ka, anak ko. Ay, maragsa ka nak para kanimanang mo, anak ko. Wan ananang. Uray siya kat maragsakan akmat para kan kuana. Ay, kamaudyanan na. Mamimpinsan mo't siguron ang malipatan na dayjay a Jason. Wan nanang. Sapay la ko matagtultuloy ti kinaragsak da adwa ka ni Marvin. Kan sapay la ko ma, tadi na araramiden iti kapsat mo. Tikas iti inaramid ide ni Jason. Uy, sabali talaga ti isim mo. Sika, babae. Wan nga rod, friend. Adan sakit di limlimod mo kada kami, Anya ko mga itiilimod ko kada kayo. Amangan mo't no, ganyan ayat kayon ka ni Marvin. Ngamdi mo la ipakpakaam mo kada kami. Anya? Awan mo ti dakes na no, ibagam kada kami ti pudno. Saan kami mat nagbalin alapad iti relasyon nyo no bilang laeng. Maragsakan kami kitni Ala, ibagak man laangan. Wan, agayan ayat kami kini Marvin. Aklo na matlagayam. Pinabayag mo pa'y laeng. Ay na, congrats, friend. At dan love life mo. Kalpasan ti mano atawan. I'm happy for you. Naimbag nga orasyon, nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Saan ka di pa asimangpat ni Rachel? Awan pa'y garod. Adda siguro napanan na, iso anarabyan. Kasta. Umunag ka Barok.